Hola chicos, ¿qué tal? ¿Cómo están? Espero que muy bien. Bienvenidos a una clase más de el abecedario en español. El día de hoy nos vamos a enfocar en los sonidos de la letra B. ¿Sale? Bueno, vamos a comenzar. Pero antes quiero decirles este pequeño recordatorio. Prácticamente los sonidos de la letra B son los mismos que el de la letra V. Así que no se preocupen por encontrar la diferencia porque probablemente no la haya. Bueno, bien, vamos a comenzar a practicar. Escucha y repite. Ba, be, bi, bo, bu. Siguiente combinación. B con L. Bla, ble, bli, blo, blu. Bien. Siguiente combinación. B con R. Bra, bre, bri, bro, bru. Bien. Ahora, esas son las sílabas. Bien. Escucha. Únicamente escucha. Ba, be, bi, bo, bu. Escucha. Bla, ble, bli, blo, blu. Escucha. Bra, bre, bri, bro, bru. Muy bien. Vamos a practicar con nuevo vocabulario. B con vocales. B con vocales. B con A. Bailar. Bailar is to dance. B con E. Belleza. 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 B con I. Bien. Good. Bien. B con O. Bombón. B con O. Bombón. Estos son bombones. Plural. Bombón singular. ¿Vale? Bu. Bueno. Bueno. Es well and good. Bueno. Siguiente combinación. B con L. B con L. Por ejemplo, temblar. Temblar. B con LE. Gentle. Amable. Amable. ¿Vale? Bli. Biblioteca. Biblioteca. Block. Block. Un pad. Blusón es como un smock. Blusón es como esta, es una blusa. Blusa. Blusón es una blusa grande. Una blusa grande. Blusón. Bueno, siguiente combinación. B con R. Brazalete. Brazalete. Bre. Brief. Breve. Breve. Bri. Shine. To shine. Brillar. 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 Bro. Broma. Broma. Joke. Broma. Bru. Bruno. Muy bien. Ahora vamos a continuar. Escucha y repite. Bra. Bre. Bri. Bro. Bru. Bien. Siguiente. Bla. Ble. Bli. Blo. Blu. Muy bien. Siguiente. Ba. Be. Bi. Bo. Bu. Muy bien. Y el nuevo vocabulario de la lección de hoy, ¿vale? Bueno, hasta aquí le dejamos. Que estés muy bien y nos vemos en la siguiente letra, la letra C. Hasta la próxima.